Lolu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kundlunkulu SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. You don't establish a task team on a permanent basis. If you do, it's rare. Umphathiswa wenkonzo yesipolisa obekwe kwikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu usikhusela isigqibo sakhe sokuchitha igqiza lamapolisa elalijongene nogebengo lwezopolitiko iPKTT. Amagqwetha esakuba ngumongameli uMnumzana Jacob Zuma athi izigqibo ezigwenxa zenkundla zibeke ukaZuma emngciphekweni wokuba angaphulukana nekhaya lakhe eNkandla okanye imali zakhe zomhlala phantsi. Kwezemidlalo iqela leProteas lamanina liza kuqubisana noSotheko eSri Lanka eColombo ngomso kumdlalo olandelayo wetumente yendebe yehlabathi yeICC. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Umphathiswa wenkonzo yesipolisa obekwe kwikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu usikhusela isigqibo sakhe sokuchitha igqiza lamapolisa elalijongene nogebengo lwezopolitiko iPKTT. Umchunu ulimele lokuba ukusekwa kweligqiza kwakunganqamani nemigaqo yomthetho ojongene nolawulo lwezimali kumasebe karhulumente nangona eligqiza lalixhaswa ngezimali ngurhulumente kazwelonke. OkaMchunu benika ubungqina phambi kwekomiti yeParlamente ephanda izityholo ezithwe thaca kumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Mkhwanazi. Umphathiswa uSenzo Mchunu osekhefini ekhethekileyo uye wafunga kuba uza kuthetha inyani okukuza emva kwezityholo ezisuka kumkomishoni wamapolisa aKwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi ezithi wakhupha umyalelo wokubhangisa le komiti yamapolisa ngenxa efuna ukukhusela osomashishini abatyholwa ngokuba ngongqondo borhwaphilizo abafana noVusumuzi Cat Matlala. The task team is put into full operation. Now, who has the control and management of the task team? Is it the Interministerial Committee or is it the National Commissioner? Because this task team is now going to report to Mkhwanazi and Khumalo and ultimately the National Commissioner. The people who implement are not necessarily the politicians, but they establish, they direct, they give directives to say this is how it should happen. And these ones operationalize it and they bring it into this, they manage it. In other words, it becomes managerial when it gets to implementation. Iqwetha elikhokela lekomiti lithi eliqela lamapolisa belisanconywa ngoyisa kuba ngumphathiswa wamapolisa uBheki Cele ngoSeptemba ka-2023 kwinkomfa yonondaba eyayizinyaswe nangumongameli Cyril Ramaphosa. Umchunu uthi nokuba eliqela lamapolisa belisaxhaswa ngemali uyokutsho ngoMarch walonyaka uzayo kodwa bekumele kukho nembalelwano esesikweni yokwandisa ixesha lokusebenza. You create the political killings task team for a particular objective, you assess it in 6 months. You then sign to extend it up to 2022. And you don't do it after 2022. But all you do, you approve funding for that. And from where I sit, you don't meet the prescripts of the PFMA. If you did the need for further existence, you would have found that the structure has since been reviewed in the form of specialized units, which was not there when the task team was established in 2018. That's my argument. Umsebenzi wale komiti usaqhuba kwiindaba zeSABC. Dingubulelani Philip eParlamente.
Igqiza lamagqwetha lalowa isakuba ngumongameli uJacob Zuma lithi isigqibo somthetho esigwenxa sibeka emngciphekweni onokukhokelela ekubeni uZuma aphulukane nekhaya lakhe lisenkandla kunye nemali zakhe zomhlala phantsi. Iofisi kamongameli kunye negqwetha lombuso bajamelene noZuma kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng ePitoli kwiinzame zokubuyisela izigidi zeerandi ezihlawulwe kwintlawulo yezomthetho kumatyala kaZuma ngawakhe hayi awombuso. Iofisi kamongameli izama ukubuyisa imali engaphaya kwezigidi ezingama-28 zeerandi ezihlawulwe ngurhulumente kuhlawulelo wayisakuba ngumongameli uJacob Zuma. Igqwetha likarhulumente lifuna ukuba lo wayisakuba ngumongameli ahlawule zonke ezimali zihlawulwe kumagqwetha akhe ngokubhekiselele kwiindleko zomthetho ezenziwe kwisikhundla sakhe hayi esaseburhulumenteni. We will not oppose the DA's claim that interest be paid. And obviously, had we embarked on the amendment process, this would simply have delayed the matter, and we dealt with it in the best way we thought possible. Umbutho we-DA ufuna ukuba urhulumente aqhoboshele umzi kaZuma osenkandla kwintlawulo kwaye usithi ukuba oku akwenzeki igqwetha likarhulumente kufuneka lifumane incwadi egunyazisa ukuxhuzulwa kwemali yomhlala phantsi kaZuma ukuze kubhataleke ezimali azityalayo. Ukanti umcebisi wezomthetho we-DA uthi bafuna kongezwe nenzala ukususela mhla uZuma wabekwa lamatyala ale mali ukuze abhataleke. The principle that is set out in section 2A is that in respect of, not only in respect of liquidated debts, but also in respect of unliquidated debts, which in the process of adjudication become liquidated and due and payable, interest becomes payable. Uadvocate Thabani Masuku uveze ukuba inkundla ephakamileyo yesibheno ayimfumani uZuma enetyala, kodwa nangona kunjalo urhulumente wafumana iingcebiso zezomthetho ezingalunganga kwaye zasetyenziswa, nto leyo eyakhokhelela ukuba uZuma abe sengxakini. Constitutional conduct which was committed by them is not being accounted for. There is no accounting at all by them. And yet, the very reason why we are in this position, why Mr. Zuma is in this position, is because of their unconstitutional conduct. Amakhulukhulu wabahlali ababethabathe izindlu ngongekho mthethweni eReston kwisixeko saseBuffalo City eMpuma Koloni bakhutshiwe kuzo inkampani yabucala yezokhuseleko iRed End. Aba bahlali basisifu ngumsindo bathi bengenacebo limbi batyhola basemagunyeni ngokubabeka kwesinomhlwa ekubanikeni izindlu ngokusemthethweni. Abahlali bashiyeke bedinga emva kokuba bekhutshwe kwezi zindlu. Bahleli kuzo isithuba esingaphaya kweminyaka emihlanu kwaye bebanga ngelithi khange baziswe ukuba bazokukhutshwa namhlanje. Bathi ilungelo labo lokuba babe nendawo yokufihla intloko linyashiwe ngabasemagunyeni. Namhlanje silapha sikhutshwe kwezinja, sikhutshwa kwabantu abengengobelizwe, kodwa sivotela urhulumente lo usiphetheyo, usinethisa ngemvula namhlanje, usithatha silahle phandle nabantwana bethu. Bongeza ngelithi inyathelo lokungena kwezi zindlu kukuba kudala bezilindile zabo. Njengoba sikhutshwa namhlanje sindawo sihlala laphathi singaba lapha. Akho ndawo siya kuyo, asinazi indawo zokuhlala thina. Indawo zokuhlala zethu zilapha ngoba sisuka phi? Abanye bethu suka emagalini, abanye sisuka kwi-backyard zakawa 13. So akho ndawo siya kuyo thina. Kusenjalo, isebe lozinziso loluntu ephondweni lithi lilandele yonke imiqathango nemithetho ukuzokufika kwesisigaba. This case is that aba bantu bahlala kwizindlu zabantu abaqualifyayo bona bengaqualify. Abaqualifyayo ngabantu abadestitute, abantu abadala abangenamali, abantu abaphila nokukhubazeka, abantu abakhokhela amakhaya bengabantwana, kwakunye nabantu abangobona vulnerable kwi-society. Zilungiselelwe bona ezazindlu. That's why we opted for this route ba-evictwe ngolu hlobo ba-evictwa ngayo. Abahlali bafunge ngokusalomba kwiinkundla zamatyala. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eReston eMonti. Kwalapha ezindabeni
Kukhunjulwe wayesakuba ngumdidiyelo inhloko weendaba zikamabonakude ngolwimi lwesiXhosa e-SABC uMfi Masakhane Ncangatha ukhunjulwe ngabe usakuba ngogxa bakhe kwizakhiwo ze-SABC e-Auckland Park eGauteng ngale njikalanga. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Ababesakuba ngogxa bakhe ibandla lamaNazaretha abekhonza kulo usapho nezihlobo zowayesakuba ngumdidiyelo inhloko weendaba zikamabonakude ngolwimi lwesiXhosa e-SABC ongasekhoyo uMasakhane Ncangatha babambe inkonzo yesikhumbuzo egameni lakhe kwizakhiwo ze-SABC e-Auckland Park eGauteng ngale njikalanga. Inyambalala yabebesakuba ngogxa bakaNconde njengoko ebebizwa ngesiduko uMfi Masakhane Ncangatha, amalungu ebandla lamaNazaretha ebengumshumayeli kulo, usapho nezihlobo bagcwala emswaneni bekhumbula igalelo lale ndedebe egalele ngazo kwade kwephukane yokuhlanganisa. uMfi Ncangatha ubalulwe ngokuthanda umsebenzi osulungekileyo kusasazo lweendaba kumabonakude nangokuphuhlisa ilwimi zenkobe njengesixhosa ebesithetha. We're one of the executive producer with Xhosa bulletins, and ube principled. We person ube committed to transformation of South African society. We patriot, as we say, because in terms of preserving a language, he really was really concerned about that. Ndiyabulela ntombi azange khe siva kuthiwa hey nanko Mrs Ncangatha reception uyatshayela apha. Isakhono sakhe sokhokela siqaqambe nangakumbi kwidesika yendaba ngolwimi lwesiXhosa ayikhokele iminyaka engaphezulu kwama-20. Sizamkhumbula kakhulu uBhuti Masakhane ebesengekhona athi apha emsebenzini for over 5 years kwaye ushiye igap enkulu. Izingqi zakhe zizawuvakala kuthi and ndiqinisekile ukuthi nami xa seningasekho kwidesika yesiXhosa izingqi zikaBhuti Masakhane ndizawushiya ngasemva. To this day xa ndisenza umsebenzi wami ndiye ndibone yena ebengumuntu othanda kakhulu umsebenzi wakhe and engafuni impazamo. Indoda enkulu le kumntu omkhulu wileyo. Umuntu ongasoze umve phakamise ilizwi into ayifunayo makusetyenzwe kakuhle umsebenzi ongena chaphaza. uMfi Ncangatha ubalulwe ngentobeko nokuzinikela nalibandla ebekhonza kulo ibandla lamaNazaretha. SingamaNazaretha silahlekelwe ngalomshumayeli obephethe kahle umsebenzi kaShembe inkonzo yakhe. Usapho lwakhe olusezinyembezini luthi nangona kubuhlungu luyamkhulula makagoduke ayokuphumla. Utatam ebeyinto yonke kum nomamam nobhuti wam. Most importantly, ndilahlekelwe yi-protector, but death not be proud because I have a guardian angel now. uMfi Masakhane Ncangatha uza kubekwa kumadlaka oyisemkhulu kwicawa yeveke ezayo umhla wama-26 kule nyanga enqadu kuGatyana eMpuma Koloni. Kodwa kaNconde, Toku, Malangana. Umbutho iDemocratic Alliance uvule ityala lolwaphulo-mthetho ngakwayesakuba ligosa lezimali eliyintloko eRhawutini uLerato Matyo. Iqela lithi uMatyo wasilela ukuthatha amanyathelo ngokubulawa kukadiza amahlebo uBabita Deokaran owabulawa kuba ephakamise ubuqhophololo benziwa kwisibhedlele saseThembisa. iDemocratic Alliance esifundazweni eGauteng ithi lowo isikhulu esiphezulu esibhekele ezemali eminyangweni wezempilo la esifundazweni eGauteng kumele abhekane ngqo nomthetho. We have now laid charges against Ms. Lerato Matyo, who was the chief financial officer that Babita Deokaran confided in and frankly was betrayed. And we feel that this is a key person of interest to be investigated. Ebuzwa ngendlela nangesikhathi abasivule ngaso leli cala uSolimsimango uthi ke abakuzele ubudedengu besibhedlela.
we have been calling for this department to be put under administration, because we have seen time and time again the failures to spend money adequately, the return of money or overspending, and yet money doesn't really translate to anything tangible. People are still sleeping on floors. Ekhuluma neziko leindaba ze-SABC uMsibanga uthi leli cala labo kungenzeka lithathwe umnyango ophezulu kunalo abazovula kuwo leli cala. We view this as a very serious matter that must receive the utmost of attention. I mean, we're not talking about a peanut amount of money here. We're talking serious amounts of money, and therefore should receive, that particular level of interest. And therefore, we are told that this is going to be transferred, possibly from here to their national office as well. IDA ithi ngeke inhlobo iziphumule kuze kube inswelaboya zibalwa ekhindini. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umphathiswa wolawulo ngobambiswano nemicimbi yezemveli waseGauteng uJacob Mabubolo uvakalise izicwangciso ezijolise kuguquleni omasipala kuba babezindawo zotyalo-mali. Le yimigudu yokwakha intembeko phakathi kwabahlali namagunya olawulo lwasekuhlaleni logama kuphuhliswa uqoqosho. Urhulumente wephondo laseGauteng uqukumbele inkomfa nonondaba yentsuku ezimbini ebingqubanisa inhloko zabaphathiswa bamasebe benikeza ingxelo ngokuphathelene nolawulo lokugqithiswa kwenkonzo ezingundoqo. Oku nanjengoko eliphondo lilungiselela ukusindleka inkokheli zehlabathi jikelele zenkomfa ye-G20 kambeke kumaxhaphethu noxhaxhe womgangatho wezakhiwo zophuhliso ezifana nendlela nokuqinisekisa ucoceko nokuqalwa kulwaphulomthetho. If there's a G20 route that we are doing work on, there must also be a township road that we do work on as part of the legacy. We need to prioritize our province cleanliness as well as ensuring law and order. Kananjalo umphathiswa olawulo ngobambiswano nemicimbi yezemveli kweliphondo ufunge ngelithembisa inguqu kwingxobakaxaka ezixanana zekomasipala ukwaleke ngokuhlaba ikhwelo ukuba omasipala bathabathele ingqalelo urhulumento oluthetje oluphala phambili ngokugqithiswa kwenkonzo ekwalumkisa ngokumandla ngelithi makungabikho nasinye isiphaku solawulo olutenxileyo komasipala. We need municipalities to achieve clean audits as a sign of good governance and as audit of good governance, and to enhance and improve trust in communities that the public finances that are entrusted to municipalities are run in the most efficient and effective way. Ukanti ke ngolusuku lokugqibela lwenkomfa nonondaba isebe lezendlela nezothutho lenze isibhengezo esibalulekileyo esityhile ukuba elisebe lifumane uphicotho olungenachaphaza kunyaka mali ka-2024-2025 okokuqala ngqa kwimbali yelisebe. Iqela leProteas lamanina liza kuqubisana nosotheko eSri Lanka eColombo ngomso kumdlalo olandelayo wetumente yendebe yehlabathi ye-ICC. Iphulo lamaqobokazana asekhaya lisemgceni emva kokuphumelela imidlalo emithathu ilandelelana. Ngokutsho kwe-left spinner uNonkululeko Mlaba uthi baza kugxila kwiqhinga labo lokuqabelisa umdlalo ngamnye ngexesha. Kuza kuthi kangoku amaqobokazana asekhaya selephumelele imidlalo emithathu kwitumente kukukana leyo ibitakisa inhlanzi ngakwasotheko iIndia kanti neBangladesh. Ishwangusha lokubethwa kweProteas England ngeshumi lemitsi kumdlalo wokuvula selebeliphose kwelokulibala nakubeni iqela lesizwe lizithemba kodwa lifuna ukuyidelela iSri Lanka nayo engosotheko phofu eseyisuka kubetha kabini kwimidlalo ye-ODI nyakenye. Each and every team is very hard to play against because we played against Sri Lanka in a tri-series and we also played against them at home and they beat us in a few games and yeah, they definitely have a good team. Their spinners, they're very good, and Atapatu herself, she's also gone for the team. So as a team, we don't undermine any team. We just play our own game and try our best to win the game. Antimlaba okanye uleft njengoko esaziwa kwiqela sele ewise othinta abasibhozo kwimidlalo emine kwaye ukwindawo yesihlanu kuluhlu lwabathathe uninzi lothinti. As a team, we
kind of know players, especially me as a bowler. I know in certain player where to bowl, where is their strength and their weaknesses. So yeah, it was very important for me to actually read and to know the players. Kwimidlalo emithathu eshiyekileyo kumjikelo onqubanisa onke amaqela, uMzantsi Afrika kwindawo yesithathu usilela ngenqaku elinye kwisibini samaqela aphambili, iNgilane neAustralia. Ngalo ndlela siuqonqothile uvimba wangokuhlwanje, senikhumbuza zangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Botani mawethu ngicela sikhongozele naliqikelelo lwemozulu masiqaleke kwimimandla esentshona nalapho ndingatsho ndithi akho mvula ezilindelekileyo kwindawo ezininzi, kodwa ke siyabona into balimathumba ntaka kwindawo ezisemazantsi nalapho ekhona la 30% wamathuba emvula phaa kwindawo ezigudla unxweme lusemazantsi, ukugutha phaya empuma kuyakuthika phaya koopulukwane. Kanti ke ngomsombukeli sabona into yoba litherhwelele ngamafu kulo lonke ilizwe, kanti ke khona la mathutyana angephi emvula alindelekileyo kwiindawo ezisembindini de ibe ngu-60% phaya eMahikeng. Kanti ke mbukeli uyabongoza into obuqhube nonophelo ngenxa yezazibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaa kwindawo eziphakamileyo phaya empuma koloni ukonyukela phaya KwaZulu-Natal empumalanga yokuqhina ePulukwane. Enye ke into ombukele efuneka uyiqaphele kokwakuhlatyuza kwamaza phaa kunxweme lasentshona koloni kuquka ke naphaya KwaZulu-Natal kulindeleke futhi nomoya oyakube ubhudla. Zikhona ke neendudumo ezimandla ezilindelekileyo phaa empumalanga ngoko njalo naseLimpopo. Esinye isilumkiso sikhutshiweyo sesendudumo ezimandla ezilindelekileyo kodwa ke ngomso phaya Mahikeng. Masijonge into yoba amaqondo wonokutshisa asibeka phina. Ndingatsho ke mbukeli ndithi noko kuthande ukufudumala kwindawo ezininzi zelizwe nalapho amaqondo ebetha phaya ko-14 eUppington naseVryburg, 13 eKimberley ze ibe lishumi phaya eDiara. Bake wena useKapa lodumo lindele isithoba ngelixa sisixhenxe eVostile naseRiversdale. Emakhanda sisibhozo ziyathathisa amaqondo ngo-11 degrees Celsius phaya eMonti nakoSajoni siphaya eRhawutini ngo-12 ngelixa ingu-19 eMusina. Xa hlabela mgama mbukeli sijonga ngomso siyabona amaqondo athande ukuba phezulu kwindawo esembindini, 34 eUppington ngelixa eVryburg ngu-32, kanti ke kufudumele naseKimberley ngo-33, mashumi amathathu eDiara ngelixa phaa koTsoren nakhona kuthanda ufudumala ngo-33, 27 omhle Kapa lodumo, kanti ke phaa koLibode nakomthatha phaya silindele u-25 omhle, 26 eRhawutini ngelixa ingu-28 phaya eLiphalali. Kamnandi mawethu.